tueddu i ddilyn ffasiwn, ond yn gwisgo be mae hi'n hoffi. Fe nath hi dorri blaen ei jeans er mwyn ei gwneud i edrych yn wahanol. Mae Gemma yn hoff iawn o steil y gantores Lady Gaga. Mae hi hefyd yn dwlu ar y lliw pinc a prynodd hi'r sgidiau yma oddi ar y we. Mae Hannah yn gweithio yn un o siopau mwyaf poblogaidd y stryd fawr ac felly'n treulio lot o'i hamser yn penderfynu beth i wisgo i'r gwaith er mwyn edrych yn dda. Mae hi'n hoff o steil Whitney Port o'r rhaglen The Hills. Ers blynyddoedd, mae Dan wedi bod eisiau torri ei wallt mewn steil Mohican, ac wythnos diwetha, penderfynodd bod hi'n hen bryd iddo wneud. Mae e'n defnyddio cymaint o gynnyrch gwallt erbyn hyn, nes y mae'n deffro gyda'i wallt dal yn sefyll lan.